Тое, што дэпутат у Мотары сярод мясцовых жыхароў персона важная і аўтарытэтная, сведчаць многія факты, гаворыць старшыня мотальскага сельвыканкама Сергей Піліпович. Моталь — населены пункт буйны. Адпаведныя пытанні, якія турбуюць маталян, мноства. І тут на дапамогу мясцовай уладзе прыходзіць дэпутат. С помощью депутатского корпуса, активного участия было реализовано ряд мероприятий. Была построена станция обезжелезывания. Решались вопросы благоустройства территории, решались вопросы ведения предпринимательской деятельности. Аб тым, што ніводная з задач, якія ставяць жыхары аграгарадка, не вырашаецца без дэпутацкага ўдзелу, пацвярджаюць і самі маталяне. Мы чувствуем постоянную работу депутатов, потому что по любых вопросах, вот покуда где-то идти, то обращаются к своему депутату, который владеет этим вопросом, который все наши решения или просьбы там доносит до властей. Надо сказать, что всегда вопросы решаются. Добраўпарадкаванне і асвятленне вуліц, будаўніцтва жылля, вода і газазабеспячэнне населенага пункта — тыя клопаты, што ўскладаюцца на плечы дэпутатаў. Але не толькі гэта ў полі іх зроку. Да прыкладу, шмат часу і намаганняў дэпутат сельсавета Вольга Кульбеда прысвяціла развіццю турыстычнай прывабнасці роднай вёскі. Была мной написана, с моими коллегами была оказана помощь в написании заявок, инвестиций для привлечения. Вот, к примеру, последний конкурс, в который мы участвовали, «Лучший агрогородок». Это была проведена огромная работа, и мы победили в этом конкурсе, был лучший агрогородок Республики Беларусь. Цэлы шэраг цікавых праектаў за 4 гады рэалізавана ў Моталі. Змянілі выгляд вуліцы і будынкі, аб'екты інфраструктуры населенага пункта. З кожным годам сталіца мотальскіх прысмакаў дадае ў свой вобраз новыя штрыхі. Мы находимся возле объекта такого на нашей территории, как называется, Липа на горе, так оно звучит в нашем обиходе, в нашем языке. Этот объект был сделан в прошлом году. В свое время в этом месте собиралось большое количество жителей. Мы придали этой липе такое сакральное значение и могут бросить монетку и загадать желание. Усяго ў саветах 27 склікання ў Іванаўскім раёне працавалі каля двух сотняў дэпутатаў. Вопросы формирования бюджета, вопросы развития нашей коммунальной собственности, вопросы формирования границ наших населенных пунктов. Но самое, я считаю, такое вот знаковое, мы в 2016 году после Пятого Всебелорусского собрания приняли 12 программ развития нашего района на следующую пятилетку. Агульнараённая праграма «Максімум» — зрабіць сумеснымі намаганнямі Іванаўскі край яшчэ больш прыгожым і утульным. Марыя Кобец, Юрый Печур, Александр Дзяршэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».